Pre-reading mani age foron, pre mani age, reading mani foron, age foron eriya. Number 1 or mazé hoódde, do you love reading? Tuñí muhábbot goró né foráre? Number 2 or mazé hoódde, is reading one of your hobbies? Forá hoódde yían tuáñr azzur bútottu ekkán azzu né? Number 3 or mazé hoódde, name an English story. Hoódde ekkán English story nam hoó, you have read, tuñí foijjó de. Tuñí foijjó de yíantu ekkán English story nam hoó, éilla hoódde. Number 4 or mazé, name a Myanmar story you have read. Tuñí foijjó de yíantu ekkán Bormar story nam oré hoó. Read the passage, sobok ekkán foró. The English word literature comes from the Latin word. Hoódde English word literature buli hoi zibá asé, íba bóle aiccé Latin word ottún. Tóile literature mani óilde written form odde spoken form, hotá hoibór niyom odde ar lekíbor niyom. The English word literature, English word literature hoódde íba comes, hoódde aiccé from the Latin word, Latin word literatura ttú aiccé de. Which means, zibár mani writing, leká. Thus, endilla, we may assume that, hoódde añára mone gorí fari ki buli hoilé, otóba añára antas gorí fari ki buli hoilé, there was no literature, hoódde eçé honó literature no accíl, leká no accíl, until, otákkal foijjonto, people could write, maincé lekí fare foijjonto. Tóile maincé lekí faijjé de, ei óite literature asé de, maincé lekí no faribór age honó ki no accíl, literature no accíl. Tóile maincé lekí farer de, ei óite cúru óiye de. However, zendilla óuk, we cannot say that, añára hoói no fari de ennan ki buli hoilé, every and any piece of writing, fottí ekkán ar ze honó ekkán lekár issaré, is literature, literature buli hoi hoói no fari. Every and any piece of writing, fottí ekkán otóba ze honó ekkán lekár hissaré, is literature, literature buli hoiyóre hoói no fari. For instance mani mesal, for example seriya, mesal, no one could call, honíkka hoói no faribó, a recipe for coconut rice. Mani coconut rice mani óilde zibá fosom ó sóil loiyóre, naijjolor dud loiyóre bát fadde ibáre. Recipe mani fad dibor niyom. No one could call, honíkka hoói no fare, a recipe for coconut rice. Naijjolor dud loi bát fadde de yíanoré literature buli hoiyóre hoói no fare. Neither could one call the direction, hoódde honíkka yó, honó ekzone yó hoói no faribó dahái dedde íinoré, on a bottle of medicine literature. Hoódde uggúa ocútor botolor mazé ocút íba hon thaimot hoddúr háibo, hoddúr no háibo, botolor uottú habosor lekí dedde ziín niki direction asé, yíanoré yó literature buli hoiyóre honíkka hoói no faribó hoódde. Neither hoódde íba negative. Yíano no, uáno no, íte yó no, uite yó no. Tóile neither could one call, honó ekzone hoói no faribó, the direction, dahái dedde yíanoré, on a bottle of medicine, hoódde uggúa botolor, ocútor botolor uore ziín niki dahái de háibolla íinoré literature buli hoiyóre dhaki no faribó. To put it simply, hoódde sádharonto hoilé, to put it simply mani sádharon bábe hoilé, for a piece of writing, hoódde ekkán lekár hissaré, to be recognized, hoódde dóra za, as literature, ki buli hoó, literature buli hoó. It must have a lasting effect on the reader. It must have, yíanor mazé hámaha táka foribó, a lasting effect, fáida óde endilla ekkán sis, on the reader, foróiyar uore, in such a way, éilla ekkán niyom loi, that, ki buli hoilé, the reader would want to read, foróiyattú foitté mone hoó foribó, on and on mani aró, mani lagatar, foróiyattú foitté mone hoó foribó hoódde. And ar again and again too, hoódde aró barbar barbar foitté mone hoó foribó. A writer of piece of literature. A writer of mani ekzon lekóiya. A piece of literature, literature ekkán hissá lekóiya. May be compared, ítare hoódde nancing gorá za, tulna gorá za, to a painter, ekzon poijjisiya loi, ekzon rongoiya loi, añkoiya loi eriya. A painter chooses, ekzon rongoiya otóba añkoiya basé, and ar uses colors, ar rong ókkol estemal goré, carefully, húciyaror sáñte, to get a beautiful painting, faibolla cúndoijja ekkán painting ore, mani rong aiyé de endilla ekkán sóbire. Similarly, hóde ekkú dhoilla, similarly mani ekkú dhoilla, a writer of a piece of literature, hóde ekzon lekóiya ekkán literature hissare, mani hoitó lagedde ekzon literature lekóiyaye, chooses, basílo, and or uses his words, ar ítar word ókkol estemal goré, carefully, húciyaror sáte, to turn out a piece of writing, hóde ekkán leká faibolla, that will make his reader wish to read on and on, ziyáne niki ítar foróiyare mone huá ba foríbolla, on and on mani aró aró. That will make his reader, ziyáne niki bana ítar foróiyare, wish to read, foríbolla, on and on mani aró ar aró, and or even again and again, ar honóte barbar barbar. Another important point to note is that, another important point, hóde aró ekkán zoruri point asé de, to note is that, note gorí rakíbolla otóba cíki rakíbolla ki buli hoilé, every literate nation has literature of its own. Every literate nation, fottí ek elómdar zat, mani fottí ek elóm asé de endilla decittá maincóttun, has literature, taráttu leká asé, of its own, tarár nizor. Zeén niki Borma, Borma hóde manúic ínottún elómo asé, decó asé, taráttu báca asé, taráttu endilla history ókkol asé. Ótolla yíanoré ki dóra za? Literature dóra za, taráttu nizor own literature asé. Tóile, literature is a field of study is made up of three subjects. Literature is a field of study. Literature hóde yían ekkán foribór dhoóñr ekkán field, moidan. Is made up of three subjects. Íbaré tin báke bák goijjé. Tóile ér bútottún foila cúrut óilde prose, yá baade óilde